Erthygl gan Myfanwy Stubbs o Gangen Gwyddelwern ar afalau. Mae'r afal yn ffrwyth pwysig iawn yn y wlad yma ac yn rhan o'n hetifeddiaeth a'n diwylliant. Mae llawer o lyfrau wedi ysgrifennu am ran yr afal mewn mytholeg, crefydd, hanes, celf ac iaith. Oedd pren afal yn bwysig yn chwedloniaeth y Celtiaid, oedd yn arwydd o ffrwythlondeb ac anfaroldeb. Er bod y Celtiaid yn gwybod sut i dyfu coed afalau cynt, daeth yr Rufeiniaid a gwybodaeth am ffyrdd i feithrin ffrwythau mwy am elysach. Mae afalau wedi cael eu tyfu yn Asia ac Ewrop ers miloedd o flynyddoedd, yn gyntaf fel afal gwyllt, Malws sefiaresi yn Cacarstan yn Asia. Mae'n debygol bod y Rhufeiniaid wedi darganfod y ffrwythau yn Syria ac wedi lledaenu'r ffrwyth o gwmpas y byd. Roedd y coed gwyllt gwreiddiol yn cynnal ffrwythau bach a chwerw iawn, ond dros y blynyddoedd dysgodd y rhai oedd yn ei tyfu ffyrdd o feithrin y coed mwyn cynhyrchu ffrwythau melysach gyda gwahanol nodweddion a blasau. Mae'r broses o grafftio yn rhan anfodol wrth gynhyrchu'r afal modern mwyn atgynhyrchu y mathau gorau. Nid ydym yn gwybod yn iawn pryd y cafodd y broses o grafftio ei ddarganfod, ond dywedir bod y Celtiaid yn gwybod sut i grafftio darn o bren afal ar bren arall, rootstock. Ond pan ddaeth yr Rufeiniaid, fe wnaethon nhw wella'r broses. Nid yw tyfu afal o'r hadau yn llwyddiannus, mae'n anhebyg i'r rhieni ac yn aml yn ddiflas. Erbyn y 4th ganrif ar 15, roedd yn gatalog ym Mhrydain o 2,825 math o afalau, ac erbyn hyn mae yna 2,170 o wahanol fathau. Mae yna gasgliad o afalau cynhenid neu rai sydd wedi tyfu yng Nghymru ers llawer blwyddyn yng Ngardd Fotaneg Genedlaethol Cymru. Rhai o'r mathau mwyaf adnabyddus yw afal ynys Enlli, croen mochyn a pig aderyn. Falle bod yna chydig o wirionedd yn y dywediad Saesneg, an apple a day keeps the doctor away. Rhain dweud mae o benfroch ychwynodd y dywediad hwnnw. Yn sicr, mae'r afal yn cynnwys vitamin C, potasiwm ac asid ffolig, vitamin B, magnesiwm a zinc ynghyd ag gwrth ocsidyddion, antioxidants, ffibr ac ychydig o haearn. Dim ond ym Mhrydain mae'r gwahaniaeth yn cael ei wneud rhwng afalau bwyta ac afalau coginio. Rydyn ni'n hoff iawn o'r bramli seedling i goginio yn y wlad yma. Dyma'r ffefryn i wneud ein tartan neu grymbl, ac wrth gwrs i wneud catwad yn yr Hydref. Mae Lord Derby, Monarch a Bountiful yn fathau eraill o afalau coginio. Rydyn ni'n cadw'r afalau melys i fwyta'n amrwd neu defnyddio mewn salad. Wrth gwrs, mae llawer o fathau arbennig o afalau yn cael eu tyfu i gynhyrchu seidr. Mae'r afal yn hyblyg iawn. Mae'n sirni neu asidrwydd yn cyfuno'n dda gyda braster fel, enghraifft, saws afal gyda fforc neu wydd. Mae cyfuno'n hynod o dda hefyd efo llysiau melys, enghraifft wrth wneud cawl panas ac afal. Dyma i chi un am hoff resetiau i wneud cacen neu bwdin sydyn. Cacen afal a chrymbl. Cynhwysion. Y crymbl, 120 gram o flawd plaen, 60 gram siwgr man, 60 gram o fenyn dihalen. A'r gacen, 425 gram o afal coginio fel bramli, y pwysau wedi plicio a'i paratoi, 250 o siwgr brown meddal a 40 gram yn ychwanegol ar gyfer yr afal. 250 gram o fenyn dihalen wedi meddalu chydig, 250 gram o flawd codi, 250 gram o wya, 1 llon llwy de o flas fanila da, hanner llwy de o cinnamon a pinsied o halen. Ar dull, rhoi'r siwgr, blawd a'r menyn mewn polen a rhwbio mewn nes bod y cymysgedd yn debyg i frwsion a'i rhoi o'r neilltu tan nes ymlaen. A'r gacen di hon. Mae angen y popdy rhwng 180 centigrade ac 160 centigrade popdy fan.
a leinio tyn trebeg 33 cm wrth 23 cm. Picio thynnu canol yr afalau, thorri'r afalau yn ddarnau 2 cm. Rhoi'r afalau mewn powlen a cymysgu nhw efo 4 gram o siwgr brown. Curo'r menyn hefo'r siwgr brown nes yr ynolau a llyfn. Ychwanegu'r wya, fanila, cinnamon a'r blawd yn raddol a chymysgu nes yn llyfn. Troi'r afal i mewn i'r gymysgedd a'i gymysgu drwodd ac yn ei dywellt i mewn i'r tyn a lefelu'r cymysgedd. Gwasgaru'r cymysgedd crymbl dros y gacen. A phobi'r gacen am tua 3/4 awr nes y neuraidd a sgiwer yn dod allan yn lân. Gadael y gacen i oeri yn y tyn cyn ei chodi allan a'i thorri yn ddarnau fel y mynwch. Gallwch fwyta hon fel mae hi fel cacen, yn gynnes neu gnoer, neu gweini fel pwdin gyda hefen iâ ac os hoffwch, ychydig o saws taffi wedi'i dollti drosto. Saws taffi sydyn, a dyma chi'r cynwysion. 2 llond llwy fwrdd o siwgr brown meddal, 2 llwy fwrdd o siwgr gwyn, 50 gram o fenyn di-halen, 150 gram o sirup eraidd, 100 ml o hufen sengl, 1/2 llwy de o flas fanila. Ar dull, rhoi siwgr brown, siwgr gwyn, menyn di-halen a'r sirup eraidd mewn sosban, a'i toddi'n raddol ac yna berwi'r cymysgedd yn eithaf cyflym am 5 munud. Tynnu'r sosban oddi ar y gwres a churo mewn 100 ml o hufen sengl a 1/2 llwy de o flas fanila da. Gweini'r saws yn gynnes hefo'r gacen.